Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 5 minit 41 sekenor ekkán bídiyo aññí ainní. Onorá Bangla de tolla onorá nobuzíba de, yían kissú hotá aññí translate gorí dibolla bóli sair. Yían issue Bangladecór edde Indiyar issue. Tóile añáráttu éçe uore hotá hoó foredde kiyólla hoilé, yían toiyar kiyólla óiye, ar éndilla toiyar óile nizor zati, nizor koumottú, nizor decór maincóttu, estániyo zará e decór mazé, e zagar mazé bocobac goré, ítarattú ki gorá foré hoóde uggúa hotá nái niya, yíanolla bóli hotá yían ainní. Indiya edde Bangladec loiyóre címana asé dé éçe, fura duniyair lo kanun mozin, honó kissú gorá foredde óile tuáñttu gíra diya foruk, tuáñttu ekkán kemp bañdá foruk, ekkán sóñço mikká gáñthi diya foruk, címana félai homot 150 gos otóba 200 gos dure zai ki gorá foré? Ziníc yían gorá foré, keñça taror berá diya foruk, ziín gorá foribóu foruk ene. Ehón Indiyaye ki goijjé, Bangladecór címana loiyóre 30 gos otóba 20 gos otóba 40 gos, éddur bec kom gorí gorí ítara keñça taror berá der, gíra der dé eri. E ziníc yíanoré amotto estániyo e zagar mazé táke dé kissú kissú maincé ziníc yían follow óiye. Indiyaye endilla ham ká gorér, címana théler dé eri mani. Tóile ehón elakar manúic beggún zehón zorito óiyere zehón Bangladecór zun focácon asé, BGB, Border Guard Police bóli hoó ítara, ítarare zugazug goríyere aníyere saádde góthona bicí dhoóñr góthona yían. Hoçé 150 gos, 200 gos, hoçé 30, 40 gos. Yían dór mani ítara 100 gosór túare bútore, Bangladecór bútore ítara aizar goi diya. Tóile etókkonor mazé ítara fustut ói giyói. Ítara hoóde maramari gorá foillé goríyum. E hoiyóre bonduk tonduk loiyóre tíai giyói. Etókkonor mazé ítara fotaka boiçók bóli hoó zibá néki e decór edde e decór, dunú decór, ziyán néki mansittoror ekkán giya táke, flag táke, flag loiyóre uggúa boiçók goijjé. Boiçók goríyere Indiyaye, Indiyar fulice ítarar duc de yían, ítarar hosúri de yían cíkar goijjé. Hoóde añárar búl óiye, añára endilla ar ham nogoijjúm. Hotá buijjó né? Tóile ehón aiyó añára Ruáingar éçe zai. Toi ítara iín gorí faijjé kiyólla? Eén hoilé elakar ói zagar manúic zara accíl, ítara bekkúne bol diyé. Eçiyar Bangladecór fulicoré. Tuáñra dekíba eçe dhái baindá baindá manúic fisóttu keéngorí tíai de yían. Ítara muúntu fous guliola zuún asé, muúntu fisóttu ítara, ítararé bol der. Yíanot tái Indiya komzur ói giyói. Ítara édukkún manúicottú zuhar goríbo. Ítarattú zedukkún asé édukkún. Tóile ehón eddúror mazé midiya ókkol zai faijjé, bídiyo tídiyo goríyere ítara zaga ítara already adai gorí félaiyé. Toi yíanottú añárar koumottú, Ruáingattú kissú ziníc buzíbar asé. Ér ki hoóbar? Añárattú Allar rahmóte añára hoói fari dé, Mog hoóde íba Arkanor mazé bicí deri fón táker, kintu Indiyar bodhar loiyóre, Cainar bodhar loiyóre ítara bicí bák táke. Bangladecór bodhar loiyóre, kintu Thailenor bodhar loiyóre añára musúlmanor songká ekká bicí. Añára kissú Indiyar elakaiyó faiyí de asé. Tóile ehón Mog bekkún asté asté añárar ziyán añárar musúlman ókkol táke de zaga iín dohól gorí félai farer. Kiyólla? Mogor fúañre, Mogor zuún giya asé, terrorist Mog zuún asé, Ítara honómikká larái goittó zaibar cót ítarar beçiyó loi zagói, fuainó loi zagói, aijja faijja, egana guccí, hálato bái, muoto bái, suato bái, zeçato bái, zun asé, úno beggún fise fise loi zagói. Tóile ehón añárar gán aiyó. Añárar gunor hálot óilde hondilla, añárar Rohingyar fuainde, kissú fuainde de ehón hátiyar dóijje. Hátiyar no dóre de endilla fablik zun asún, muúmikká no zai, ítarar fise fise no zai, ítarare rakí. Sur goríyere ítarare fis diyere Bangladecót, endilla Malaysiat, Thailandot, Indonesiat, Amerikat, bibinno decór mazé añára dáir goi. Tóile báiyain, dec faibálla honó ekkán rasta asé né? Tuáñra hoó sai. Dec yían luwa foredde hálla, dabi gorá foredde háttú. Rohingya zun e decor mazé táke, ítarattú no né. Ehón ítara zodi agottú dagói, eçé bonduk ola asé de úne ki goittó? Ín hálla goittó, háre deháito? Aziya zodi endilla gorí, zodi zendilla añára Bangladecór yían dekír, endilla gorí zodi añára Rohingya tíaito, hátiyar ola to honó házaror mazé ezzon uddá no foré, tuáñra soó na. Hátiyar ola acá gorí boi táki no fare. Tóile ehón Mok aiccé dé oinno elakattú, Musulmanor elakar Mok noó iín. Borma aiccé dé Borma arekkán elakattú. Ítarar distrik uddá alada. Tóile Arkanot zun bosobas goré dé Musulman Rohingya asé, 50 lak ba 60 lak, 70 lak. Bekkún zodi ekku fúañre zodi ekku abase tíaito, ítarattú eçé tíaibálla zaga accíl né? Dago no foittó né ítarattú? Aziya añára bekkún iman ola, amol ola, ahlak ola, dindar, forhezgar, añárattú ar buzóiya kiyá nai, añára bekkúnottú ar beci buzí, endilla hodún insán añára nizoré nize hoói diyéri. Kintu duniyair mazé sobse boro, sobse boro niroc duniyair mazé zodi táke, manúic íba óilde Rohingya. Ér bútore añío así. Aziya onora duniyair hálot ókkol soó, endilla Folostinor hálot soó, endilla Afganistanor hálot soó, honó manúic bicí zulúm háile olfo solfo manúic ekkáttú ekká óiye dé. Endilla fura dec, fura elaka félai, hát far, 14 far farai. Kiyólla eçé Mok asé dé úne bát no hár, Murung asé dé úne bát no hár. Cúdu añára Musulmanolla niki obáf, Musulmanolla niki bazar bondó, Musulmanolla niki endilla óiye dé. Eçé Murung asé, Sammo asé, Kui asé, Ciyang asé, Kecang asé, bekkún no táker. Zool hái hái, fata hái hái, ítara fuain no faler. Afsús boro, boro afsús yián. Bidecór mazé aiccé dé ítara lati gucá no hádde, gail no fúnedde hozon asé? Endilla gail ín zodi yá báfi diyéri añára bidecót aái baade, endilla gail ín zodi decót fúnitam, yattún aró sobse beci behétor óito. Yattún aró cúkot tái faittám. Yattún aró cántit tái faittám. Endilla duk ín bidecót aái gorí dé ín zodi decót goittám, Borma Torma ínoré hát mura far gorí di faittám añára. Ín yá báfi diyéri. Afsús, añára bekkúne sinta báfona gorí sai. E ziníccán báfi sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage dóile like ar share zorur goríba. Ar mazid onoráttu hono sual táke dóile comments wagera gorí faribá. Toi aijja eddur foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.